إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله الله رحمة للعالمين بشيرًا ونذيرًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ونصلي ونسلم ونبارك على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Jemaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah di dalam kesempatan hari ini, hari yang terbaik, hari Jumat, kita tingkatkan keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi hamba yang beriman dan bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Jemaah rahimakumullah taala, tadi kita sebutkan ayat 17 di dalam surat Al-Isra, ayat 78. Surat 17 ayat 78. Aqimus salata liduluki syamsi ila ghasaqil lail wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Dirikanlah salat dari sesudah matahari tergelincir sampai gelap malam, dan dirikanlah pula salat subuh. Sesungguhnya salat subuh itu disaksikan oleh malaikat. Jemaah rahimakumullah taala, Ibn Katsir rahimahullah menafsirkan ayat ini adalah bagiannya liduluki syamsi ila ghasaqil lail adalah salat zuhur, salat asar, dan salat maghrib dan salat isya. Wa Qur'an al-fajr adalah salatnya subuh. Jemaah rahimakumullah taala, oleh karena itu di dalam kesempatan hari ini ada beberapa keutamaan, beberapa bisyarah yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk orang yang istiqamah, untuk orang yang selalu hadir di masjid berjamaah atau melaksanakan salat subuh berjamaah. Oleh karena itu, tema khutbah hari ini adalah keutamaan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan menjadi motivasi buat kita untuk selalu hadir di dalam salat itu. Karena salat subuh berjamaah adalah salat yang diawali satu harinya dari salat subuhnya, dan banyaklah keutamaannya, banyaklah bisyarahnya. Dan ulama berkata adalah di salat subuh, mulai salat subuh berjamaah adalah kita memperwarihi iman kita setiap harinya. Jemaah rahimakumullah taala, menjadikan hati kita lebih baik, lebih tenang, wa mudha'afatul ujur, dan banyak pahalanya di dalamnya. Dan salat subuh adalah tersendiri yang mulai atau ada satu kata tambahan di azannya adalah as-salatu khairun minan naum. Jemaah rahimakumullah taala, keutamaannya yang pertama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau inna salat al-fajr fi jamaah ta'dilu fadlaha qiyam al-lail. Salat subuh berjamaah adalah tercatat untuk orang yang melakukannya seperti dia salat satu malam, artinya salat sunnahnya satu malam. Jemaah rahimakumullah taala, dari Uthman bin Affan radhiyallahu anhu,
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله. رواه مسلم. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dia berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang salat Isya berjamaah, tercatat untuk dia seperti salat separuh malam. Dan barang siapa yang salat subuh berjamaah, tercatat untuk dia seperti salat satu malam. Jemaah rahimakumullah ta'ala, kita tahu salat Isya dan salat subuh adalah waktunya banyak orang istirahat, pulang dari aktivitasnya. Oleh karena itu diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan di dalamnya banyak pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah rahimakumullah ta'ala, yang kedua keutamaan salat subuh adalah inna salat al-fajr fi jamaah nurun li sahibiha yaumul qiyamah. Salat subuh berjamaah adalah menjadi cahaya untuk orang yang melakukannya nanti di hari kiamat. Jemaah rahimakumullah ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, فعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. رواه ابن ماجه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, berilah gembira kepada orang-orang yang jalan ke masjid di waktu malam gelapnya. Untuk apa? Dengan cahaya nanti di hari kiamat. Jemaah rahimakumullah ta'ala, kita tahu apa yang terjadi, kondisi-kondisi nanti di hari kiamat, apa yang terjadi. Cuman keistimewaan yang Allah berikan kepada orang yang salat subuh berjamaah adalah mendapat petunjuk, mendapat cahaya nanti di hari kiamatnya. Jemaah rahimakumullah ta'ala, yang ketiga adalah inna salat al-fajr ma'al jama'at al-muslimin amanan wa hifdhan min Allah ta'ala. Orang yang salat subuh berjamaah adalah masuk di dalam jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari Samrah bin Jundub radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله. رواه ابن ماجه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadisnya yang diriwayatkan Ibnu Majah dari Samrah bin Jundub radhiyallahu anhu, barang siapa yang salat subuh berjamaah adalah masuk di dalam jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan jemaah rahimakumullah, Allah yang menjamin orang-orang yang melaksanakan salat subuh berjamaah. Jemaah rahimakumullah ta'ala, yang berikutnya adalah yang keempat adalah innal muhafadha ala salatil fajr fi jamaah dhamanun lil jannah. Melaksanakan salat subuh berjamaah di masjid adalah jaminan masuk surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fa'an Abi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man sallal bardain dakhala al-jannah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Barang siapa yang salat al-bardain, ulama hadis menjelaskan itu al-bardain itu adalah salat al-asr wa salat as-subh fi jamaah, dakhala al-jannah, masuk surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah jaminan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah rahimakumullah ta'ala, yang kelima
adalah inna salatul fajri ma'al jamaah hijabun lil 'abdi 'anil nar. Salat subuh berjamaah adalah mencegah orang enggak masuk neraka. Oleh kerana itu, jamaah rahimakumullah taala, satu jaminan dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang selalu melaksanakan salat subuh berjamaah itu enggak akan masuk surga, enggak akan masuk neraka. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari Abu Zuhairah Umar bin Rabi'ah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lan yalij an-nar ahadun shalla qabla tulu' asy-syams wa qabla ghurubiha. Rawahu Muslim. Enggak akan masuk neraka seseorang yang melaksanakan salat sebelum matahari terbit dan melaksanakan salat sesudah matahari atau sebelum matahari terbenam. Dua adalah sebelum matahari terbit adalah salat subuh, dan sebelum matahari terbenam adalah salat asar. Oleh kerana itu, lan yalijin nar, enggak akan masuk neraka orang yang salat asar dan salat subuh berjamaah. Jemaah rahimakumullah taala, yang keenam adalah yang kita tadi jelaskan di dalam Al-Quran, inna Qur'anil fajri kana mashhuda. Dan ulama tafsir menjelaskan mashhuda adalah salat subuh yang disaksikan oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu salat yang disaksikan malaikat adalah salat subuh, karena malaikat adalah penggantiannya di salat asar dan salat subuh. Oleh kerana itu mereka kumpul di salat subuhnya. Allah berfirman tadi di dalam Al-Quran surat Al-Isra, Qur'anil fajr, inna Qur'anil fajri kana mashhuda. Jemaah rahimakumullah taala, yang keenam adalah atau yang ketujuh adalah innal hirs ala adat salat al-fajr ma'al jama'ati fil masajid bara'atan biiznillah taala min an-nifaq. Orang yang melakukan salat subuh berjamaah adalah satu jaminan atau satu atas izin Allah Subhanahu wa taala, Allah menjauhkan hamba itu dari sifat orang munafik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Athqalus salatu 'alal munafiqin salatul isya wa salatul fajr, walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa." Rawahu Al-Bukhari wa Muslim. Salat yang berat untuk orang munafik adalah salat isya dan salat subuh berjamaah. Dan kalau mereka tahu apa pahalanya yang di dalam dua salat itu, mereka akan datang walaupun keadaan langka. Jemaah rahimakumullah taala, oleh kerana itu kita laksanakan dengan baik, Allah jauhkan kita dari sifat orang munafik. Jemaah rahimakumullah taala, yang terakhir itu adalah wasiatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan wasiatnya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت أبي الدرداء حين حضرته الوفاة قال: أحدثكم حديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يقول: من استطاع منكم أن يشهد الصلاتين العشاء والصبح ولو حبوا فليفعل. رواه الطبراني. Yang terakhir jemaah rahimakumullah taala, keutamaannya salat subuh berjamaah adalah wasiatnya Rasulullah dan wasiatnya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda di dalam hadisnya, "Man istata'a minkum an yashhad as-salatain al-isya was-subh walau habwa falyaf'al." Barang siapa yang sanggup untuk datang melaksanakan salat isya dan salat subuh berjamaah, laksanakanlah, lakukanlah walaupun keadaan mereka. Oleh kerana itu jemaah rahimakumullah taala, jangan sampai kita abaikan wasiatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita abaikan wasiatnya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kita tahu kalau kita membaca Al-Quran, di dalam Al-Quran surat Maryam yang ayat 59, Allah berfirman, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يُلْقَوْنَ غَيًّا. Akan datang nanti kaum dari kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengaku nabinya adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka meninggalkan salat. Apa yang terjadi jemaah rahimakumullah taala? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nangis mendengar ayat itu. Dan dia bertanya kepada Jibril alaihi salam, apakah wahai Jibril ada dari umatku yang meninggalkan salat? Jemaah rahimakumullah taala, jangan sampai kita masuk di dalam ayat itu. Jangan sampai keluarga kita, anak kita, istri kita masuk di dalam ayat itu yang dinangisi Rasulullah SAW. Oleh karena itu jemaah rahimakumullah taala, mudah-mudahan keutamaan yang kita sampaikan tadi, khutbah yang singkat ini menjadi bermanfaat untuk kita semua. Dan mudah-mudahan kita istiqamah, kita selalu melakukannya. Yang melakukannya bertahankanlah, yang belum perbaiki dirilah dan bisa melakukan salat 5 waktu tepat waktunya dan memperhatikan salat-salat yang kita tadi sebutkan, pahalanya besar, dan itu adalah wasiatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah azza wa jalla fi kitabihi al-karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Jemaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di khutbah yang pertama kita sampaikan keutamaan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan sekali lagi Allah memberi kita kekuatan, kesehatan untuk bisa istiqamah, untuk kita melaksanakan terus-menerus. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم وأذل الشرك والمشركين وأنصر عبادك الموحدين. اللهم إنك على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعلنا من المحافظين على الصلوات، اللهم اجعلنا من المحافظين على الصلوات، اللهم اجعلنا من المحافظين على الصلوات يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة. الله أكبر.